Praise God. Kunana AJ libro. Iti Proverbs chapter 4 verse 22. For they are life unto those that find them and help to all their flesh. So ti sao ti Dios ket isu ti agas. No kanayon mo nga panunutan iti sao ti Dios ket patauden na iti agas. So pag inadalan ti tata ket may papan iti agas ket adda kada tayo. Daytoy adidigra asang sangwan tayo tata nga isu iti coronavirus ket awan pa iti na-discovereda nga eksakto nga agas na. Dagiti eksperto ken dagiti suksukimat ket kastalaunay iti panangarami dayti kabaulanda amang discover iti bakuna nga mang parmet iti dayta nga coronavirus ngem kaadwan kadagiti damag iti intiro nga lubong ket abutan na pay iti tawen wenno na sursurok sakbay nga adda iti bakuna amang parmet dayta a virus. At dahil doktor di Amerika nga expert na dagiti makaakar a sakit. Nga punanang adda dagiti makaakar nga sakit nga inagasan na talupulo at away na yung tinapalabas. Kaya awan ng tata, gaputa na kadiscobreda, iti bakuna anang parmet dayta a sakit. Dayta a sakit ang mabalin nga magdadalan kada tayo. Kaya saan na tayo nga mabalin nga dadailan. So iti kanito nga dakin ka iti agas. Ket saan ka nga mabuteng iti dayta nga sakit. Ngem kasano ay dagiti poison wenno dagiti virus nga saan nga makita babaan iti microscope kas kuma iti panagbuteng, panagdanak, panagliday, panakaupay, negatibo nga rikna ken negatibo nga panunot. So adda dagiti virus nga saan nga kaya nga agasan iti physical nga bakuna. At dagiti poison nga mabalin nga mang-infeksyon iti kararwa tayo, mang-infeksyon iti panunot tayo, iti rikna tayo, iti pagayatan tayo, katatao tayo, kinasyasino tayo, ket kastaman iti konsensya tayo. Sunod dalang kuma iti bakuna nga agas kadagiti nagkamalyan tayo iti napalabas, kadagiti panakapaay, ket kadagiti kamaling nga desisyon tayo, ngem tatan adda kada tayo iti liday diti uneg tayo. No dalang kuma iti agas kadagiti sakit iti nakam panakapaay ken kadagiti kamaling nga desisyon tayo uno kadagiti saan nga may parpang nga sitwasyon ngem tatan adda tayo iti liday iti uneg tayo nga kuna tayo awanen iti nanama una awanen iti ragsak ngem adda tinag-imbag nga damag duaribon iti tawen iti napalabas ket addan iti agas para kadagiti amin nga mabalin nga magdadalan kada tayo. Saan nga gapu iti panangidaulo dagiti doktor, saan nga gapu iti panangidaulo dagiti eksperto, no saan nga gapu iti timpuyog dagiti scientist, no dikat gapu iti anak iti sinibiyag a Dios. Pakitos. Hallelujah. So gapu iti anak iti makuna nga sinibiyag a Dios. Idi na yan sa ni Apo Jesus ijay cross. Iti dara na nga nagayos ket saan nga laeng nga inugasan iti basol tayo, no di kat inagasan na pay iti sakit tayo. Sakbay nga may lansa ni Apo Isus kat linati guda iti mamin talupulo ket siyam iti likod na. Kuna dagiti theologians nga adda iti talupulo ket siyam anakaro a sakit kinkwana. So naala na iti kadamaysa ala tigo. Isut gapuna nga kuna iti Biblia iti 1 Peter chapter 2 verse 24. By His stripes you are healed. So kadagiti latiguna wenno kadagiti saklit na ket naagasan tayo. So saan na tayo nga balod iti panagbuteng, panagdanag, panagliday, panakaupay, negatibo nga rikna, negatibo nga panunot. Adda kada tayon ti agas. Ti kangatuan nga Dios ket inpuyot na iti agum mo iti angas ti biag ket nagbalin ka nga kararwa nga si bibiyag. So dakdakkel ti addakin ka ngem ti adda iti daytoy nga lubong at kumontra ken ka. So handa ka nga kaya nga dadaulan iti kabuso. Isut gapuna nga saan mo nga ipalubos nga iti panagbuteng, panagdanag, panagliday, panakaupay, negatibo nga rikna, negatibo nga panunot. Nga isut ibang italmed ken ka. Alam iti agas mo, ket kunang Apo Diyos agyamanak tay ayatan na, agyamanak ta pinakawan na, insalakan na, inagasan na, ken winayawayaan na. Suno kunadakin ka nga ordinaryo kalaong nga tao, saan ka nga maikari, saan ka nga nalaing, no agtalinad ka iti dayta nga poison, infeksyonan na iti panunot mo. So, saan mo kumangay palubos nga agtalinad dagita nga
virus kin ka. Ket kunam ti Dios. Inpuyot na tagong puti anges ti biag. Ti Dios ket inaramid na nga nakaskas daw. Kinurunanak ti parabor na. Inikkanak itinapatag nga dara nga gay ayos kadagiti urat ko. Kunana di Proverbs chapter 4 verse 22. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. So ti agas ket isu iti sao iti Dios. No kanayon mo nga panunutan iti sao iti Dios ket patauden na iti agas. Saan lang nga ti kararuam iti agasan na? Saan lang nga iti panunot mo iti pagayatam iti riknam iti katatawon kina siya sinong kingastamot iti konsensyam iti agasan iti sao iti Dios. No di ket uray pay iti amin nga sakit mo. Anyaman nga sakit dayta high blood man dayta diabetes man dayta virus man dayta. Anyaman nga kita ti sakit gaputa kunana and health to all their flesh. So ti sao ti Dios ket isu ti agas no kanayon mo nga panunutan iti sao ti Dios ket patauden na iti agas. Ngayon no kanayon mo nga panunutan nga ti biag mo ket nariga daytoy nga lockdown ket nagriga saan mo ko may palubos dayta nga virus a rumamut ken ka. Kunam Apo Dios agyaman na pasaan nga ti trabaho iti paggapgapuan ti kasapula no di ket sikat paggapuan ti kasapula. Apo Dios kunaman nga sabot mo iti amin nga kasapula uray pay ije kadisyertuan. So adakin ka iti agas. Isut gapuna nga siguradwen nga alaem iti agas mo. Dagiti Israelites ket naglabsing day ti Dios. Ket nagdaydayaw da kadagiti ribulto. Ket nagbanag nga napapanaw da iti mismo nga lugar da. Nagbalin nga tagabo da ije Babylon nga isu iti Iraq tata. In may kadakwada iti adu nga kita iti virus. In may kadakwada iti adu nga kita iti diligra. Isu da matlang iti nangaramid iti nakaisagmakan da. Ket ni Prophet Jeremiah permit isinay na kunana di Jeremiah chapter 8 verse 22. Is there no balm in Gilead? Is there no physician that can help us? So awan kadi iti agas daytoy a virus nga nang infection kada tayo. So kaslada nga nakagat iti poisonous na ulat. Ngam ti kinapudno na ket ado dagiti kumagkagat kada tayo. Kagkagatan na kati panagbutayin, kagkagatan na kati panagdanag, kagkagatan na kati panagliday, panakaupay, kagkagatan na kati negatibo nga negatibo nga panunot. So kasano tayo nga labanan dayta agita, wenno dayta nga venom nga kuna iti English. Ato tinabasa no kasano iti agaramid iti anti-venom nga isu i-inject da kadagiti makagat iti ulo. Dagiti scientist ket mangalada iti poisonous nga kita iti ulo sa da-inject iti kabalyo. Kalpasan na alayon na ti dara ti kabalyo nga isu ti makunkuna nga blood serum nga isu i-inject da kadagiti makagat iti ulo. Ngam iti subag mamano nga tawen ket nadiskubre da nga iti anti-venom nga gapong manipod iti dara ti kabalyo ket saan unay nga epektibo ti tao ket adun dagiti namatay. So kasapulan daw iti anti-venom nga napigpigsa ken mas epektibo ket nagtististing daw kadagiti adu nga kita iti ngwen ket nagbanag nga ti dara ti karnero ket patauden na ti mas epektibo nga anti-venom. So saan nga kasla iti bakuna nga dara iti kabalyo ngamin ti dara ti karnero ket nadalos isut gapuna nga patauden na iti napigpigsa ken mas epektibo na anti-venom. Iti garden iti Eden dita ti umuna ang makita tayo iti poisonous nga ulat. Kinagat na ni Adan ken ni Eva. Saan nga ti physical no diket iti panunot da. Sinulisog na isuda. Ket napoison da. Kinanda iti may paret a prutas. Madi iti naramid da isot gapuna nga may kadakwada ti buten ken bain ket nagtaray da nga nagleman. In may kadakwada ti panagbuteng, panagdanag, panagliday, panakaupay, negatibo nga rikna, negatibo nga panunot. Ket ti Dios nagplano nga paksyaten na dayta nga venom, wenno dayta nga gita nga isu iti nang poison iti mauna nga tao. Ngem kasapulan na iti anti-venom ti dara nga nadalos nga isu iti kabibilegan. Saan nga ti dara ti kabalyo, saan nga ti dara ti kalding, saan nga ti dara iti anyaman nga kita ti dingwan, no di ket ti dara iti mismo nga bugbugtong na anak na. Iti libro iti John chapter 1 verse 29, first time nga makita ni John the Baptist ni Apo Jesus. Ket kinunana, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Adtoy ti karnero iti Dios nga man ikat iti basol tintirong nga lubog.
Ni Apo Isus ket saan naeng nga basta nga karnero. Isuna ket awan basol na, awan damage na, awan rugit na, a karnero iti Dios. Isut gapuna na ti anti-venom na ket napigpigsa na binibilag ngem ti anyaman nga kita iti virus nga ubay ken ka. Dayta nga coronavirus ket nabilbilag iti makuna na anti-venom ni Kristo. So, anyaman nga kita iti poison na umay ka, ti anti-venom ni Kristo, kat nabilbilag ng ti anyaman nga poison na umay ka. So, ti kabusod, kaya't na poisonan, babaan iti panagbutay, ngayon saan nga umubra. Poisonan na kababaan ti panagdanag, ngayon saan nga umubra. Poisonan na kababaan ti panagliday, panakaupay, ngayon saan nga umubra. Poisonan na kababaan ti negatibo nga nagna, ti negatibo nga panunod, ngayon saan lata nga umubra. So, nagkita nga poison, kat saan da nga mabalin nga pasandengan ti plano iti Diyos ti biyak mo. Saan da nga matumbasan iti anti-venom nga inpaay iti kangatuan nga Diyos. Amen? Amen. Hallelujah. So isang demon nga kunkuna iti bagim ama nagbaso na adu iti nagkamalya sa anak nga may kari. Saan? Alam iti makuna nga agas mo. Kat kunang Apo Diyos agyaman na taki ayak bukot na bilbilag ng tinagbasulak. Agyaman na taluan niya itinrugim iti biyag ko kat lepasan. Sorry naam iti ayak iti Diyos kat agtuloy ka nga umabante. Saan ka nga makadanon iti papanam? No kanayon mo nga panpanunutan dagiti nagkamalyam. Ti Diyos kat amo na amin dagiti nagkamalyam. Makadanon kalata iti papanam. Lakit di paglikudam ti basol kat agtuloy ka nga umabante. So lumaykin ka iti panagbutay, panagdanag, panagliday, panakaupay, negatibo nga rin kin negatibo nga panunod, saan mo kumangay panubos nga agtalinaad kin ka dagita. Alam iti agas mo kat ko ng Apo Diyos agyaman na tayayatan na, agyaman na tawinayawayaan na, adda kanyak tina-Kristyanuan nga panunod, adda kanyak tina-Espirituan nga kapanunutan, adda kanyak tital na ti Diyos nga tapan na iti amin nga panakaawat kin panakamu, ket aywanan na ti puso kin panunod ko gapu kin Kristo. Iti kinaulbud ko na noan yan isang sangwen nga problema pagtaw ket saan kan nga manakalukat, saan kan nga mawayawayaan, saan kan nga maagasan. Ngayon, saan? Iti dara ti karnero ket nabilbilag ngem ti anyaman nga kita, iti gita, iti ulan. Kung nagpwesto, at dadagiti ka nito na makagat tayo. Makagat tayo ti sakit, makagat tayo ti panakapahay, at dadagiti rapap tayo masanti nga nagunudan, at dadagiti banbanag na mapasamak kada tayo masanti nga napakadaan, masanti nga napuputan. Ngayon masapul nga'y palagip mo iti baging. Ti Diyos inpaaynan iti agas, 2,000 atawen tinapalabas, pinarmagnan iti kabusor iti namin pinsan, para kada tayo amin. So ti kabusor, ket awanan iti panakabalin katin ka, saan na nga mabalin nga lapedan iti plano. Awan iti kabaulan iti kabusor, nga manglaped dagiti plano iti Diyos iti biyago. Iti lang wagas, ang mabalin na ka mapasardingan, ket no mamati ka, ti kinaulbud na. Kunana, kita nga iti nagkamalyaw. Hamon na magunod dagiti rapako, na kahit ano di basol mo. Saan mo kumangay palubos day tapoyson, amang pasardeng iti nagpintas nga masakbayang ngayon sa gana iti Diyos. Amen? So saan na ka ngayon kabil ni Apo Diyos dito yung lubong, tapno baybayan na ka? Saan nagapu tawan ti makitam nga pamuspusan, ket saan nga kahit ka sa uwan nga awanan ti pamuspusan? Saan nagapu tawan ti makitam nga remedyo, ket saan nga kahit ka sa uwan nga ti Diyos ket awan ti remedyo na? Iti Diyos ket agtrabaho iti likudan dagiti saan nga makita, iurnos na dagiti banbanag nga paborkin ka para iti masakbayan. So saan ka nga si bibiyag tata, no awan iti na isang sangayan nga mapasama iti masakbayan iti biyag mo. Iti libro iti Proverbs, libro iti makunang Numbers, chapter 21. Dagiti Israelites ket adda da idi ije desierto nga turong ijay promised land. Iti Diyos ket inaunay da manipod iti panakatagabo. Inpakita na kadakwada iti adu nga kita iti milagro. Pinarmag na dagiti kabusor da. Pinagsina na ti baybay. Ngam idi nabanugdan nga magmagna. Nagrugida matan nga nagreklamo ket nagsauda iti may kaniwas iti Diyos. Ket kunada, Moses, apay awanin ka diti sa bali nga makan? Makapauma na ito yung mana. Apay ngayon panda kami dito disyerto, tapno matay. Bayat nga agreklamo da, kat inmay iti pangan nga ulag, kat kinagat-kagat da ida.
ket nakadado dagiti natay. Dagiti Israelites ket naamiris da iti basol da ket kinmamang da kini Moses. Ket kuna na panaasin kay kararagan da kami. Ket ni Moses in kararagan na iti umili. Ket ti Dios kinunana kini Moses, mangaramid ka iti umapapoy nga ulod sa kaikabil iti poste, ket ti siya sino man nga kumita iti dayta nga ulod ket maagasan. Apay nga pinili ti Dios ti ulod. Kuna na Genesis chapter 50 verse 20. What the enemy meant for harm, God turned it to your advantage. What the enemy meant for harm, God turned it to your advantage. So no anya iti pagarop ti kapusor, amang dadalkin ka ti Dios aramaten na para iti pagimbaga. Dahito yung coronavirus, ti pagarop ti kapusor isa't imang dadalkin ka. Dahito yung lockdown, dahito yung problema ti pagarop ti kapusor isa't imang dadalkin ka. Ngam amin nga banag, nga banag itibiyag mo ket aramaten ni Apo Dios para iti pagimbaga. Dayta nga padas tibiyag ket aramaten ni Apo Dios para iti pagimbaga. Dayta nga uneg nga isu timang parmek kadakwara isuot lang tinaramat ni Apo Dios. Dayta nga uneg nga para iti pakaimbaganda. So amin nga banag and everything gave thanks. Gaputa una na Romans chapter 8 verse 28, all things work together for good to those that love the Lord. So talag ka kina Apo Dios, depender ka king kuana, manginanama ka king kuana, ket kunana nga amin nga banag ket agbanag nga nagimbag iti biyag mo. So what the enemy meant for harm, God turned it to your advantage. No anya iti pagarop iti kapusor amang dadalkin ka ti Dios aramaten na para iti pagimbaga. Dagiti uneg ket sa anda nagsardeng nga umagka ngam ti siya sino man nga pumita iti umapapoy nga uneg ket maagasan. Iti adu nga tawen nga napalabas. Iti makisasao ni Apo Isus kini Nicodemos. Iti John chapter 3 verse 14 to 15. Kuna ni Apo Isus, just as Moses lifted up the snake on a pole in the wilderness, so I, the Son of Man, be lifted up on a pole, so that everyone that looks up and believe in me will have eternal life. So kas kini Moses nga in pangato na ti ulod iti ayan ti kayo iti wilderness kuno di disyerto kas tamat ti anak ti tao nga may pangato ti ayan ti kayo iti siya sino man nga pumita ken mamati kanya ket maadaan iti biag nga agnanayo. Ngam iti ulod ket i-represent na unoy paspasimudaag na iti datos. Di Apo Jesus ket ipaspasimudaag na iti naimbag. Kasano rin ang agbalin? Kuna ni Apostol Pablo, in 2 Corinthians chapter 5 verse 21, Jesus became sin for us so that we could become the righteousness of God. Jesus became sin for us so that we could become the righteousness of God. So ni Apo Jesus ket nagbalin nga basol kapo kada tayo tapno mapalintag tayo iti imatang ni Apo Dios. So ni Apo Jesus ket awan basol na ket nagbalin nga basol gapo kada tayo tapno mapalintag tayo iti imatang ni Apo Dios. So isu dita iti naramidan ni Apo Jesus ija cross. Ija cross ni Apo Jesus ket pinarmanan iti kabusol tayo. Pinarmanan iti trabaho iti diablo. Ija cross ni Apo Jesus ket inpahinan ti panakapakawan. Insalakan natin, inagasan natin, winayawayaan natin. So ti siya sino man nga kumita iti anak ket madaan iti biag nga agnanayon. So tatta sino ti kumit kita? Kumit kita ka kaditi problema. Kumit kita ka kaditi na iti nga didigra. Saan? Kumita ka kini Apo Jesus. Adda iti panakaagas no kumita ka. Adda iti panakapakawan no kumita ka. Adda iti panakaisalakan no kumita ka. Adda iti waya-waya no kumita ka. So saan ka kumanga agbibiyag namang panpanunot ka lagi tinagkamalyam apabasulang iti baging. No di kat alayom na iti baro nga sistema nga iti Diyos kat dakdakkel nga iti addakin ka. Iti makuna nga adda iti daytoy nga lubong nga kumontrakin ka. So dakdakkel ti addakin ka nga iti adda iti daytoy nga lubong nga kumontrakin ka. Mabaling nga kinagat na kay iti panagbutang. Kinagat na kay iti panagdana. Kinagat na kay iti panagliday panakaupay. Kinagat na kay iti negatibo nga rin na kinegatibo nga panunot. Ngayon saan nga isuday ta iti nagpatenggaan ti istorya iti biyag mo. Dayta nga poison ket saan na nga baling nga nakudan iti amin nga plano ti Dios ti biag mo. Dayta nga poison ket saan nga isuday ti sigurado nga sao. Ti Dios ti ayan iti sigurado nga sao. Ti Dios kunana kumita ka saan mo pay nga nakita dagiti daduma nga mapasamakin ka. Dagiti nag-iimbag nga masakbayan iti biag mo. Adda iti promotion, adda iti panakaagas, adda ti waya-waya, adda iti panakaisalakan.
tinasayaat nga tao ket makuna nga paumay. No kanayan ka nga kumita kini Apo Jesus. Nga iso na lang ti pagdipendara, pagtalkan ken Panginoon. So mamatya, may titunggal may sa ditoy. Ket awan ti sapali nga pagdipendaran tayo no saan nga ni Apo Jesus. Nga iso na lang ti kumit-kitahan tayo. Ket gaputa dati amin ditoy, gaputa kayat tayo nga italok ti biag tayo kini Apo Dios. Gaputa kumit-kita tayo kini Apo Dios. Ket namati tayo kini kuana, iso tatta awan ti duadwa nga ti promotion ket paumay, panakaisalakan ket paumay. Adda kada tayon iti bendisyon ni ti Dios. Na ibukbugon kada tayon iti parabor ni Apo Dios iti biag tayo. So adda tatta iti marikrik natayo nga bangar, adda iti baligi, iti likudan dagiti padas ti biag. Tinunan ti Apo dagiti nga padas ti biag ket aramaten iti Dios para iti pagimbaga. Iti dara ni Kristo nga nagayo si Cross ket nabilbilot ngem ti anyaman nga kita iti virus. Anyaman nga kita nga dadagsan iti dara ni Apo Jesus ket nalpasnan nga inugasan iti basol tayo. Nalpasnan nga inagasan iti sakit tayo. Insabotnan iti amin nga kasapulan tayo. Ket titulbot nitoy kumita tayo kini Apo Jesus ket mamati tayo kin kuana ket maadaan tayo iti biag nagnanayon. I Acts chapter 28 ni Apostol Pablo ket balod idi ket nagdalyasap da amaban i Jerome tapno agapila kini Cesar. Ket bakit ti panagdalyasap da? Iti tinagsakayan da nga barko ket napasaranda iti napigsa nga bagyo ket sinmanglad da iti maysa nga ili na managan iti Mileta. Ni Apostol Pablo ket nagururnong iti kayo sana impurwak iti apoy ket gapo iti pudot ringwar iti maysa nga karasaan iti poisonous na ulag ket nagbitin iti ima ni Pablo ket inbulos na iti gita na. Ni Pablo at saan nga nagpanik? Dagiti tattao ket amudan iti sumarunong kasama. Kunana madamdama lang basit matayan. Namin adu nga daras dagitoy nga tattao nga nakakitan iti kasta. Ngano adda ti makagat iti kasta nga poisonous nga ulag, vipers nga karasaan. Ket nuwalas nga nakagat ka jay hangkan nagbayag ket matay ka. So namin adu nga daras nga nakakita na iti kasta. Isu nga dagiti tattao nga nakakita ket amudan na dyan iti sumarunong nga mapasama ket gapuna nga kunada madamdama lang basit mataya. Nagupuray da iti maysa nga oras. 2 nga oras. Ni apay nga umuti madi nga mapasama kanyanan. Inmabutan iti 8 nga oras. Kuna ti Biblia nagupuray da tinabayag ket awan metlangan ti dakas nga mapasama ken kuana. Ket diti nga nagpanunot dagiti tattao nga isuna ket Dios ngem saan isuna ket anak iti Dios. When nagpaiso atta dagiti kanito nga makagat tayo. Makagat tayo iti panagbuteng, makagat tayo iti sakit, makagat tayo iti panakapay, makagat tayo iti panakapukaw. Ada dagiti rapangap tayo masanto yung nagunudan, ada dagiti banbanag na mapasamak masanto yung napakpakadaan santo yung napuputan. Ngem kas kini Pablo. Dayta nga poison ket awan anyaman nakin ka. Apay nga awan anyaman nakin ka. Kaputa dakin ka iti anti-venom iti Dios. Iti dara iti Dios nga isu iti kabibiligan iti amin. Mas epektibo ngem kadagiti amin nga kita iti virus. So ti Dios iti kangatuan nga Dios ket ituturong na dagiti adda mo. Idaldalan na ka. So no kumita ka kini Apo Jesus ket mamati ka kin kuana, mamati kini deklara umaykin ka iti pabor, umaykin ka iti promotion, umaykin ka iti panakaisalakan, umaykin ka iti panakapakawan, umaykin ka iti panakaagas, umaykin ka iti makuna nga waya-waya, ket agbalin ka, kas tinang parasuan ti Diyos kin ka, nga pagbalina. Katunawatan nyo rin iti kunayaman iti, amen? Amen! Mabalin naman pagtakder kayo kanya. Saan ko nga kaya nga gibusen daytoy ingana nga saan mo ay baga na ni Apo Jesus iti Apo di tapuso. Sa di naman kapsat, iti ayan mo ka, mabalin nga naka-quarantine ka, adda ka man iti ospital, unad da ka iti balay mo. Mabalin nga sumurot ka kanya iti kararag, kahit kunam, Lord Jesus, itit ko kin ka ti biyak ko, itit ko kin ka ti kararwa, itit ko kin ka ti puso. Kahit ko ti baro nga lawa, kahit ko ti baro nga direksyon, kahit ko nga safety ti kararwa kin ka. Kahit awatin ka, kas manubot ka ng isalakan ko. In Jesus' name, Amen. Praise God. Hallelujah. Ano ba naman ang palakpak para kini Amen?